Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis tuleb meil juttu eksponentvõrrandite lahendamisest. Eksponentvõrrandid on siis sellised võrrandid, kus tundmatu on astmenäitajas, ehk siis astendajas. Ja nende võrrandite puhul me peame arvestama loomulikult siis, et mis tahes arvu aste, kui see astendatav on positiivne arv, siis loomulikult ka tulemus on positiivne. Nii et näete, esimene võrrand, 4 astmes x on 64 ja siin me kasutame nüüd seda asjaolu, et 64 on arvu 4 aste. Nii et näete, astmealused on võrdsed, järelikult on astendajad võrdsed, x võrdub 3-ga ja ongi meil see võrrand ka lahendatud. Nii et kontrolli tegemine ei ole keeruline. Teise võrrandi puhul vaatame nüüd, näete, 0,5 ja 256 on mõlemad arvu 2 astmed. Ühe kahendiku, näete, üks kahendik on siis 0,5 ja 256. Nüüd kasutame siis, näete, astendamise valemit, et üks kahendik on ju 2 astmes miinus 1. Nii et siin pöörasime murru teistpidi. Ja 256 on arv 2 astmes 8. Nii et 2 astmes miinus 2x on 2 astmes 8. Ja järelikult, näete, siin on midagi keerulist nüüd ei ole. Nii et astmealused on võrdsed, järelikult astmenäitajad on võrdsed. Miinus 2x on 8, x on miinus 4. Ja loomulikult on võimalik jällegi kontrolli teha, nii et näete, teeme ka kontrolli siin. Ja võtame 0,5 siis, nii et kontroll tehaks alati siis esialgse võrrandi järgi, mitte siis vahepealsete võrrandid järgi, seal võib juba viga sees olla. 0,5 astmes miinus 8 ja nüüd kirjutame 0,5 ühe kahendikuna. Ja negatiivne astme näite tähendab seda, et murru pöörame teistpidi, tuleb 2 astmes 8 ja see ongi meil parajasti 256. Nii et sellega on meil kontroll ka tehtud. Ja kirjutame siis ka vastuse. Nii et iga üles on alati lõpeb vastusega, nii et vastuse x on järelikult siis miinus 4. 9 ja 27 on ilmselt mõlemad arvu 3 astmed. Nii et näete, 9 on 3 ruut ja 27 on 3 kuup. Loomulikult neid ei pea näiteks siis välja kirjutama siin, vaid võib ka peas teha. Ja 9 asemele kirjutan siis 3 ruut, astmes 1 miinus 3 x. Ja 1 27-ndik. Selle võin kirjutada siis 3 astmes miinus 3 kohe, nii et kui nüüd ei saanud aru selles, siis pange video korraks seisma ja tehke paperi peal lihtsalt läbi. Nüüd on asi juba meil suhteliselt lihtne, näete, nüüd astme astendamisel astmenäitajad korrutatakse, nii et järelikult me saame astme alla arvu 3. Järelikult astmenäitajad peavad olema oma vahel siis võrdsed. Nii et 2 miinus 6 x on miinus 3. Ja siit saame, et miinus 6 x on võrdne miinus 5-ga, millest järeldub, et x on siis miinus 5 jagatud miinus 6-ga, ehk siis 5 kuuendikku. Ja loomulikult selle lahendiga saab ka kontrolli teha, kuigi see on natukene siis tülikam. Nii et näete, me teeme siis niimoodi, et koristame siit osa vanu asju ära. Teeme lihtsalt vaba ruumi ja teeme selle kontrolli siis läbi, et te tõepoolest veenduksite, et see asi peab siis paika, nii et arvutame osaku poole väärtuse. Näete, 9 astmes 1 miinus 3 x, ehk siis 15 kuuendikku. Ja ühe me võime ju teha kuuendikeks, nii et tuleb siis 9 astmes 6 kuuendikku miinus 15 kuuendikku. Nii et näete,
on vaja osata teha siis ka tehteid harilike murdudega. Ja loomulikult me saame siis tulemuseks siia siis -9/6 ehk -1,5 astme näitajasse. See on nüüd vasak pool ja parem pool, näete, 1,27. On siis ju 1 jagatud 3 kuubiga. Ja nüüd praegu ei saa veel võrrelda oma vahel, aga näete, ma kirjutan selle niiviisi, näete, et selle kolme asendan kolme ruuduga ja nüüd -3 asemel panen -1,5, kõik jääb paika, kõik klapib ja see on täpselt sama asja, mis on siis nii, et vasak ja parem pool on, näete, võrdsed ja järelikult meie lahend ongi siis 5/6, nii et see kontrolli tegemine oli tegelikult isegi keerulisem võrreldes võibolla siis ülesande enda lahendamisega. Paremal pool on 1. See on nüüd ilmne tunnus selle kohta, et astme näitaja 0, sest iga arvastes 0 võrdub 1-ga, nii et x plus 2 on 0, järelikult x on -2 ja sellega ongi asi lõppenud. Nii et siin pole rohkem midagi kontrollida. Ja seda me peame arvestama siis, et iga arvastes 0 võrdub 1-ga, no loomulikult 0 astmes 0 ei võrdu 1-ga. Ja kui me võtame positiivse arvu ükskõik mis astmesse, mis kunagi nulli ei saa. Nii et järelikult lahend puudub. Nüüd kaks järgmist võrrandit. Vaadake, näete, kolm astmes x on 20. Me teame, et kolme ruut on 9 ja kolme kuup on 27. Järelikult see lahend jääb meile arvude 2 ja 3 vahele. Me saame ka seda proovimise teel niimoodi. Kui me siin teeme 5-6 korda seda proovimist, siis me saame selle lahendi ilmselt üsna hea täpsusega kätte. Aga meid huvitab hetkel päris täpne lahend, nii et siis seda võrrandit lahendakse logaritmise võttega. Mõlemalt poolt võtame logaritmi. Nüüd vasakul pool kasutame logaritmi omadus, mis lubab astme näite tuua ette. Nii et tuleb x korda logaritm 3-st. On võrdne siis logaritm 20-ga. Ja loomulikult nüüd x on siis siit logaritm 20 jagatud logaritm 3-ga. See on täpne väärtus. Selle täpse väärtusega ei ole alati aga midagi peale hakata, sellepärast, et kui meil on mingi praktiline ülesanne, et siis me tahame ju või vaandust, jah, logaritm 20 jagatud logaritm 3-ga, nii ma ütlesin ka. Ja kui me nüüd välja arvutame taskuarvuti pealt, siis me saame siin, näete, 2,7268. Ja kui me nüüd teeme kontrolli, ehk pistame siis selle leitud x-i siia esialgses võrrandisse, me saame tulemuseks siis 19, ja näete, 3,9 tuleb veel peale kauba. Nii et küllalt hea täpsus. Aga päris täpne vastus on loomulikult siis logaritm 20 jagatud logaritm 3-ga. Aga praktilistes ülesannetes on meil vaja siis mingisugust lähendit, nii et kas siis kümnendiku, sajandiku või tuhandiku täpsega sõltub juba ülesandest. Nüüd selle teise võrrandiga me tegelikult teeme täpselt samamoodi. Mõlemalt poolt võtame logaritmi. Nüüd astme näitaja toome ette. 3x minus 1 tuleb meil logaritm ette. Ja jagame selle võrduse mõlemad pooled logaritm 5-ga. Nii et me taskuarvutel mingisugused vahepealsed arvutus ei tee. Nii et arvutame lõpuni täpsete arvudega. Nüüd me peame vasakult poolt 1 üle tooma. Teemegi seda. 3x on järelikult siis, näete, logaritm 30 jagatud logaritm 5-ga +1.
ja nüüd jagame võrdluse mõlemad pooled kolmega. Nii et vastuseks me saame murru. Noh, murru oleks natuke liiga pikaks, võtame siit selle saba maha. Ja nüüd me võime loomulikult ka nii teha, et me tõepoolest siit taskuarvutist laseme kogu selle kupatuse läbi ja vaatame, et palju me siis saame, et meil oleks mingi ette kujutus vähemalt siis. Nii et see on nüüd meil siin vahepeal ära tehtud ja tuleb siis noh, enam vähem siis selline vastus, nii et 1,038 ja kui me paneme siia esialgsesse võrrandisse, siis me saame tulemuseks 30,03, mis on küllalt hea tulemus, nii et me oleks võinud ka neid 10 kohti või siis võtta pärast komasid rohkem. Aga me selle uduse ligikaudse vastusega ei opereeri, nii et tegelikult võiks ka teha siis täpse lahendi kontrolli ainult, et see oleks väga tülikas praegusel juhul. Nüüd vaadake, selline võrrand on üks ohtlikumaid võrrandeid üldse, mida kooli nagu tundides tuleb lahendada, et kiputakse tavaliselt tegema valesti. Kõigepealt meil on vaja kasutada astmete omadusi. Astmete korrutamisel astmenäitajad liidetakse, astmete jagamisel astmenäitajad lahutatakse. Nii et näete, siin on siis meil valemid nüüd kirjas. Ja loomulikult me kasutame nüüd neid valemeid, mitte ei tee siin mingisuguseid oma võtteid, nii et näete kaks astmes x korda kahe ruut, kuna seal oli astme näites oli summa. Kaks astmes x jagatud kahe ruuduga. Parem pool ei muutu. Nüüd sellest neljast vabanemiseks me korrutame võrduse poolet neljaga. Kahe ruut juba on olemas meil, neli on olemas, neli korda neli on 16. 16 korda kaks astmes x. Ja tuleb veel üks kaks astmes x, kuna nüüd neljad ju näete taanduvad. Ja paremal pool on 4 korda 34, ehk siis 136. Ja vaata vasakul pool nüüd kaks astmes x-ide kokku lugemine on tihti peale nagu üle mõistuse. 1 õun ja 16 õuna on kokku 17 õuna, nii et 17 korda kaks astmes x on 136. Mõlemad võrduse pooled jagame 17-ga. Ja me saame tulemuseks, et 2 astmes x on 8. 8 on arvu 2 aste. 8 on 2 kuup. Ja nüüd on astmealused võrdsed, astmenäitajad on järelikult võrdsed, x võrdub 3-ga. Ja nüüd teeme kontrolli. Nii et kontrolli tegemisel siis jällegi näete selle saadud 3. Paneme siis esialgses võrrandis kõigepealt siis vasakul pool x asemel arvutame välja, palju meil seal tuleb siis. 3 plus 2 on 5 ja 2 astmes 5 on me teame 32. Edasi 3 minus 2 on 1, nii et 2 astmes 1 ja kokku 32 ja 2 on 34. Nii et näete, vasak ja parem pool on võrdsed. Nii et ma kirjutan siis veel selle parema poole siin eraldi välja. Järelikult kontroll meil klapib ja lahend on siis käes. Nii et leitud arv x on 3 ongi meil siis lahendiks. Nii et kes nüüd ei saanud veel aru, vaatab veel kord. Ja just kõige ohtlik on koht, selle me siin märgime ära ka, näete, on see just nimelt see kokku lugemine, et 16, 2 astmes x ja veel 1, 2 astmes x, et mitte ei korruta 16 kahega selle osakul pool. No sel juhul loomulikult läheb kõik aia taha ja siis ei tule sealt mingit mõistlikku vastust ka. Järgmine ülesanne tegelikult lahendatakse eelmisega täiesti analoogiliselt. Ainuke vahe, et siin paremal pool on murd, aga
kui me oleme juba jõudnud gümnaasiumisse, küll me siis need murrud ka kuidagi üle elame. Nii et näete, astme näitajas on summa, teiseneb korrutiseks, seal on vahe, teiseneb jagatiseks. Nii et jagatud kolmega ja paremal pool on 8/3. Korrutame võrdluse mõlemad pooled kolmega, siis saame kõikidest murdudest lahti. Nii, siin vahel kustutame ära, siin tuli nüüd. Ja 1/3 on veel puudu, näete, see 1/3 oli meil olemas seal, nii et me peame siis. Nii et kui me nüüd siin, näete, korrutame kolmega, siis meil tuleb 3 × 3 on 9, korda 3 astmes 2x. Edasi kolmed taanduvad. Ja paremale poole jääb 8. Nüüd 9 õuna miinus 1 õuna on 8 õuna, ehk siis 8 korda 3 astmes 2x on 8. No päris mõistlik oleks nüüd jagada 8. Nii et saame 3 astmes 2x võrdub 1. Ja kui mingi arv mingis astmes on 1, siis astme näite ilmselt on 0, nii et 2x on 0. Ja kui 2x on 0, siis on terve x ka 0, nii et siin palju valiku võimalusi meil ei ole. Teeme nüüd kontrolli. Ja kontrollimiseks siis pistame selle 0 siis vasakul pool x asemele. Näete, tuleb meil siis 3 astmes 1 ehk 3 ja 3 astmes miinus 1 tuleb ära lahutada. 3 astmes miinus 1 on 1/3, nii et kui me 3-st 1/3 lahutame, siis saame ju loomulikult 2 tervet ja 2/3 ehk 8/3. Ja täpselt nii palju oligi meil paremal pool. Järelikult oleme oma võrrandi õigesti lahendanud ja vastus on siis x võrdub 0-ga. Ma panen jah siin viisakuses või kirjad vasak pool ja parem pool on võrdsed siis, et muidu võib mõni hakata siin mõtli targutama, noh, et me pole justkui nagu fikseerinud, aga nüüd on see ka fikseeritud. Nii et vastus x on 0. Nüüd see võrrand on nüüd väga naljakas võrrand ja võib tekitada täitsa segadust, et kuulge, et mida siin siis nüüd õieti teha tuleb, et siin on nagu väga naljakas lugu. Aga vaadake, kui meil 2 × 4 astmes x-ist lahutame 3 tükki ära, siis jääb 1 alles, aga miinusega muidugi. Plus 1 võrdub 0-ga. Miinus 4 astmes x on, näete, miinus 1 ja 4 astmes x on 1 ja järelikult x-i väärtus on jällegi 0, täpselt nii nagu eelmises ülesandes. Nii et me võime kontrollida, näete, 2-st lahutame 3 ära, miinus 1, liidame 1 juurde, kokku 0. Nii et väga lihtne võrrand, aga vahel võib tekitada niimoodi segadus, et lahendaja ehmatab ära, et mis siis teha tuleb. Aga võtame nüüd sellega sarnase võrrandega hoopis keerulisema. Näete, nüüd on astmete all siis hoopiski, astme näitajad all hoopiski erinevad arvud. Ja hoopis lahendus läheb hoopis keerulisemaks. Vaadake siin, näete, me peame ära taipama nüüd ühe asja, et see 4 on arvu 2 aste. Nii et 4 astmes x on 2 ruut astmes x ehk 2 astmes 2x-i või 2 astmes x ruudus. Nii et selle oleks võinud ka sinna veel kirjutada, aga kui ma selle juba ära ütlesin, siis sellest peaks piisama. Ja nüüd tehakse siis näete selline asi, et me kirjutame selle võrrandi nüüd ringi. 3 korda siis 2 astmes x plus 1 on 0. Ja nüüd tavaliselt tehakse siin niimoodi, et see 2 astmes x tähistatakse siis mingisuguse vahepealse muutujaga. No võtame selleks muutujaks m näiteks. Ja lahendame ruutvõrrandi. 2
m-i ruudus miinus 3 m-i pluss 1 on 0. No see ruutvõrrand tuleb lahendada nüüd loomulikult siis taandamata ruutvõrrandi lahendi valemiga, nii et siis m1, 2. Nii et 3 pluss miinus ruut juur nüüd 3 läheb ruutu 9, miinus 4 korda 2 korda 1. Ja jagatud 4-ga ja saame 3 pluss miinus ruut juur alla jääb 1, ruut juur 1 on 1. Nii et me saame 2 m-i väärtust, 1 m-i väärtus on meil siis, tuleb siit 1 ja teine tuleb 0,5. Ehk siis 1 kahendik. Aga ega me m-i otsime, otsime x-i väärtusi, nii et näete, nüüd me need vahepealsed muutajad siis kaotame siin ära sellega, et me lahendame võrrandi. 2 astmes x on 1, no loomulikult x on 0. Ja 2 astmes x on 1 kahendik, millest järeldub, et x-i väärtus peab olema siis miinus 1. Ja nüüd, kui mõlema lahendiga nüüd kontroll teha, nii et paneme, näete, 0 asemele, siis siia saame ju 2, edasi 2-st 3 ära, miinus 1, liita 1 on täpselt 0. Ja nüüd selle teise lahendiga teeme ka kontrolli. Nii et kui x on miinus 1, läheb 2 korda 1 neljandik, siis tuleb näete 1 kahendik ja liita 1. Ja 2 neljandik on pool, 3 kahendik on 1,5. Ja ilmselt te suudate ilma kalkulaatorite ka ära arvutada, kokku tuleb 0. Ja paremal pool on 0, nii et järelikult näete mõlemad leitud lahendid siis 0 ja miinus 1 sobivad, nii et me võimegi nad mõlemad siis ka vastusesse kirjutada. Nüüd siin on täpselt sama lugu nagu eelmise ülesande korral. Et 9 astmes x on 3 astmes x ruudus või, näed, või 3 astmes 2x, kuidas soovite. Ja täpselt samamoodi kirjutame selle 9 astmes x kirjutame ringi. Ja tuleb jällegi ruutvõrrand. Nii et eksponentvõrrand, mis lahendatakse siis ruutvõrrandi abil. Vahepealne muutuja, 3x-i tähistame mingisuguse tähega. Selle tähe valik on täiesti vaba. No ei, et loomulikult ei maksa võtta, siis võib tekida segadus, et äkki on nagu naturaallogaritmi alus. Aga võtame siis a või m-i või n-i või mida iganes. Lahendame võrrandi a ruut minus 2a minus 3 on 0. Taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga või siis peast. Nii et tuleb siis 1 pluss miinus. Ja ma kirjutan küll pikalt välja, aga loomulikult võib selle ka peast teha. Nii et 1 pluss miinus 2. Ja nüüd saame siis näete, et A1 on 3 ja A2 on miinus 1. Ja nüüd lahendame siis võrrandi, näete, nüüd leiame x-i, sest meie ülesanne on ikkagi x leida, mitte siis a väärtust. Kolm astmes x on võrdne 3-ega, järelikult x on 1, seda saab peas teha. Ja kolm astmes x on miinus 1, loomulikult lahend puudub, sest ühegi positiivse arvu, ükskõik missugune aste, ei saa olla negatiivne, lahend puudub. Nii et kokkuvõttes saame ühe lahendi ja see on 1. Ja me loomulikult me võime siin ka siis kontrolli peast hetkel teha. Aga paneme ta siis kirja, näiteks eksamitöös loomulikult tuleb kontroll siis kirjalikult fikseerida, sest see, mida te peast teete, see ei ole nagu kontrollitav. Nii et 9 miinus 2 korda 3 miinus 3, 9-st 6 ära võtta 3, 3-st 3 0 ja paremal pool on ka siis 0, nii et näete, vasake parem pool on võrdsed. Nii et vastus. X võrdub 1-ga, nii et näete siit esimesest võrrandist saime lahend ja teisest saab midagi. Sellega on meie võrrand lahendatud. Nii et näete,
täpselt samamoodi nagu tegime Helmist, nii et ruutvõrrandi abil lahenduv eksponentvõrrand. Nüüd selle võrrandiga alguses võib tekida probleem, et mida sellega peale hakata. Vaadake, 4, 6 ja 9 ei ole ühe sama arvu astmed. Aga siin saab natukene siis vigurdada. Vaadake, me teeme sellise huvitav asja, et me jagame võrduse pooled 6 astmes x-iga. Me võime jagada, sest see 6 astmes x mitte kunagi ei saa 0 olla, aga 0-iga ei tohtinud jagada, aga muud arvudega võib. Nii et näete, tuleb selline asi. 4 astmes x jagatud 6 astmes x-iga plus 1 ja paremale poole jääb siis näete 9 astmes x jagatud 6 astmes x-iga. Nüüd kasutame astme omadusi. 4 astmes x jagatud 6 astmes x-iga 4 kuuendiku astmes x liita 1 ja paremal pool teeme täpselt sama asja. Tuleb siis 9 kuuendiku astmes x. No loomulikult me saame taandada. 4 kuuendiku on 2 kolmandiku. Ja 9 kuuendiku on siis 3 kahendiku. Ilmselt te nüüd märkate, et 2 kolmandiku ja 3 kahendiku on teineteise pöördarvud. Ja seda asjaolu me siin tegelikult kasutamegi. Nii et näete, nüüd ma kirjutan siis 2 kolmandiku astmes miinus x. Ja nüüd selleks, et ma sellest 2 kolmandiku astmes miinus x-ist lahti saaksin, ma korrutan selle võrduse mõlemad pooled siis 2 kolmandiku astmes x-iga. Astmete korrutamisel astmenäitajad liidetakse. Ja näete, nüüd vasakule poole tekib 2 kolmandiku astmes 2 x-i. Edasi 1 korda 2 kolmandiku astmes x annab mulle siis 2 kolmandiku astmes x. Ja paremale poole jääb lihtsalt 2. Ja nüüd võib teha nii nagu varemgi, et 2 kolmandiku astmes x ma tähistan mingisuguse tähega. Kuna me tegelikult ju lahendame ruutvõrrandi. No tähistan ta t-ga see kord, jah. T ruut liita t miinus 2 on 0. Ja lahendame taandatud ruutvõrrandi, miinus pool, ja ruutjuural tuleb meil 1,5. Nii et t1 on 1 ja t2 tuleb meil miinus 2. Ja see on kõlbmatuses, sellega me ei saa mitte midagi teha. Aga 1, vaadake, näete, 2 kolmandiku astmes midagi on 1 ja midagi peab olema 0 meil järelikult. Ja see teine lahend juba, nagu ma ütlesin, et see, kuna 2 kolmandiku astmes x nii kui nii ei saa võrduda mingi negatiivse arvuga, siis me võime kohe öelda, et sealt lahendeid ei tule. Ja siit saame 0. Ja kui me nüüd teeme kontrolli, no selle kontrolli hetkel võib ka teha suuliselt loomulikult. Nii et näete 4 astmes 0 1, 6 astmes 0 on 1, 9 astmes 0 on ka 1, vasakul pool 2, paremal pool 2, kõik klapib. Nii et midagi siin väga keerulist näete ei ole. Nii et on siis meil vastus nüüd siin, jah. Ja kontrolli me tegime ära siis suuliselt, nii et vastus on meil olemas. Ja sellega on meie esimene videotund lõppenud.